Jadi lo pulang kampung? Jadi. Ini teh bang rumah deket kono. Bagian apa biar kayak orang-orang? Iya dah, kah lu. Ada ongkosnya ada? Banyak. Iya. Udah, gue balik ah. Lah lu ngapain duduk di mari? Ngaso doang, capek banget kon. Ini teh bang dari dalam mau ke sini juga harus ngaso. Udah pegel lah kaki. Lah lu kan jadi petinya. Udah ah, gue balik ah. Duluan. Ya lu bisa lagi ah. Ya Allah. Lah, ini bocah ya. Helm mau pulang kampung ketinggalan. Lah, menuduk bae rumah gue ini. Orang mah assalamualaikum ke, punya ada pisan nih bocah. Ya iya, lupa gua. Masih lupa lagi assalamualaikum. Udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu halo, ini helm kagak dibawa pulang kampung. Assalamualaikum dulu orang mah. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk duduk. Mungkin lu pulang kampung segala ketinggalan helm. Saya bawa ke rumah dekat gua, segala buat pulang kampung lagi. Lupa gua. Lupa mulu gua nggak tahu. Ya, dah bocah, gua lagi berak gua, berisik banget. Hah, deh, cetong bae gua lagi ngobrol lagi.